สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อซูนิโอครับและวันนี้เราจะทบทวน testing methodologies น่าเบื่อมากไม่อยากเรียนเกี่ยวกับ testing methodologies ไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับผมจะอธิบายใช้อย่างไรครับเพราะว่าไม่ชอบอ่านและคิดในสมองอันนี้ถูกหรือไม่ถูกไม่รู้ test ตรวจสอบอย่างไรครับมีวิธีอัตโนมัติตรวจสอบฟังก์ชันของเราครับตัวอย่างเช่นในอดีตครับถ้าเกิดว่าผมมีฟังก์ชัน define add มี integer 1และมี integer 2และแค่อยาก return int 1 plus int 2ผมเรียนรู้ว่าอันนี้ถูกครับแค่จำเป็นต้อง print add 3 4และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ let's do python 3 and this one is called unit testing okay do 7 that I don't want to do this every time I need to cup add 4 plus 5 I need to cup okay 9และถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า print add and these two numbers โอ้ยไม่รู้result ผลกระทบคืออะไรครับ I don't know what the result should be เหตุผล or ผลกระทบควรอะไรครับไม่รู้ผลคืออะไรครับ so I want to automate all of this ผมอยากใช้ autonomous testing ครับ so what I'm going to do is go to Django documentation on unit testing อันนี้เรียกว่า unit testing ข้างใน Django หรือข้างใน Python อันนี้มากับ Python แล้วครับ it's part of the Python package ครับและถ้าเกิดว่าอยากอ่าน documentation อันนี้คือให้ 3.9 ตอนนี้เราอยู่ใช้ 3.8 แต่ไม่เป็นไรคล้ายๆกันครับ so if we want to change our version on the documentation we can just go to 3.8 and all of a sudden the documentation will update and then we can go based on that แต่ทีนี้ครับแล้วแต่คุณครับถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไม่เปลี่ยน it should all work the same but ผมจะ copy ทั้งหมดนี้ครับเพราะว่าผมแค่อยากแสดงว่า output และใช้ testing อย่างไรครับ so ก่อนเริ่มแค่อยากแสดงว่า whoops I keep hitting space there we go and I'm just gonna get rid of all of this comment all of that out and paste this in okay let's see what happens now so if I whoops save that and we run this what does this mean ไม่เข้าใจมี3จุดแล้วก็ ran 3 tests in 0 seconds okay ไม่เข้าใจแปลกมาก what's going on here okay ไม่ต้องคิดมากครับ don't worry ไม่ต้องเตือนใจครับ we're gonna break this down so what this is saying is ข้างในนี้we're gonna ignore this line for now ตอนนี้ผมจะอธิบายนี้ในอนาคตครับแต่ตอนนี้มี test upper อันนี้แค่ฟังก์ชันของ test นี้ครับเลยเขียนว่าถ้าเกิดว่าอันนี้ทั้งสองเป็นเท่ากันหรือไม่ครับอันนี้ถ้าเกิดว่าทั้งสองทีนี้เป็นเท่ากันคือเท่ากันอันนี้ฟังก์ชันที่แรกครับแล้วก็มี comma แล้วก็มีฟังก์ชันที่สองครับ so ฟังก์ชันที่แรกครับอันนี้เป็นคำศัพท์และอยากเปลี่ยนไปถึง uppercase ทั้งหมดครับและอันนี้คือฟังก์ชันเราจะวิ่งไปข้างใน method up here so ตัวอย่างเช่นครับถ้าเกิดว่าเราเขียนแบบนี้ครับ define uppercase และเขียนว่า word return word dot upper ข้างในนี้เราจะ print ทีนี้ครับ print uppercase และ word or ข้างในสถานการณ์นี้เป็น foo ครับ so that's all it's saying and all I'm going to do is run this unit test และมีเท่ากันถึง foo ครับเหมือนกันนี่ครับ so we know จุดเป็น d ครับ so that's all this is doing this is saying take this function here และเปรียบเทียบกับfunction wing และผลกระทบของฟังก์ชันนี้เท่ากันมีคำศัพท์นี้ครับ so this is what I want to run and these are my results do they match are they equal oh that's all I want to do so here I'm just saying is uppercase dot foo equal to foo so I can say uppercase here dot foo and is that going to be equal to my foo there so I'm going to comment this out and we'll run this again and now we have a problem because I haven't defined uppercase here so it's trying to come out to this
function out here. So I cannot use this particular function. So all I'm going to do is just go back to where we were and get rid of all of this up here and change this to a lowercase foo, or ทั้งหมดเปลี่ยนไปถึง lowercase foo. And now we see, oh no มีปัญหาจุดสองตรวจสอบข้างในนี้ผ่านแล้วครับและมีหนึ่งตรวจสอบไม่ผ่านครับ did not pass มี fail ครับแล้วก็ fail ที่ไหน test upper ข้างใน main file ของเราครับข้างใน test string methods คือ class นี้ครับ so fail ที่ไหนครับ test underscore upper อันนี้คือ function นี้ครับที่ไหนข้างใน test string methods ที่นี้ครับและ fail อย่างไรครับ trace back most recent call line file unit testing.py line 13 so line 13 ที่นี้ครับและ in test upper อันนี้ function เรียก function ที่นี้ครับและ self assert equal อันนี้ผ่านหรือไม่ผ่านตรวจสอบนี้ครับ assertion error foo capital FOO does not equal lowercase FOO so อันนี้เป็น expected result ที่นี้ครับและจริงๆรับ result นี่ไม่เท่ากันครับก็จะ fail ครับถ้าเกิดว่านี้เปลี่ยนไปถึง FOO อันนี้จะทำอะไรบ้างครับจะ fail ด้วยกันเพราะว่า FOO ที่นี่ FOO ที่นี่ไม่เหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปถึง FO capital O จะแสดงว่าปัญหาที่ไหนครับ so it even gets down when it's very specific in the error it tells me where the error is as opposed to here it doesn't quite know but here it knows the error is in one place so it might even be helpful แล้วก็แสดงว่า error ที่ไหนครับ and then we run it again and now we're back to 3 tests failing ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ first second และ third ข้างใน error ที่นี้สำคัญมากอันนี้ครับเพราะว่าอันนี้จะแสดงว่า test ที่ไหน fail ครับอันนี้ test upper so อันนี้ self assert true อันนี้ self assert เท่ากันหรือไม่เท่ากันและอันนี้ self assert true so is upper จะกลับ function boolean true หรือ false so อันนี้คือ is upper ผมจะเปลี่ยนไปที่นี้ถึง fo lowercase o และที่นี้เราจะเห็นว่า test is upper fail ครับและที่ไหน test string method และที่ไหน foo is upper assertion false is not true อันนี้ false แปลว่า is upper กลับ false so the result of is upper ที่นี้คือ false ก็เราอยากเช็คว่าถ้าว่านี้คือ true ผมจะเปลี่ยนไปถึง foo again and then we pass all our tests และอันนี้ false is upper เป็น false ผมจะเปลี่ยนไปถึง foo ทีนี้ทั้งหมดคือ uppercase so ผมแนะนำผม expect false ทีนี้ครับผมอยากใช้ test นี้ตรวจสอบนี้จะ fail ครับแต่ทีนี้จริงๆอันนี้คือ true เพราะว่าอันนี้จริงๆกลับ true so I wanted this test to come back as I want this test to return false I want this test to return true so some cases ผมอยากใช้ true จาก test ผมอยากใช้ false ในสถานการณ์อื่นครับ so in here I can just change this to oo and this will still come back as being true so มี3จุดอีกครั้ง so 3จุดเป็น D and then finally we have this sample test case test split ถ้าเกิดว่าผมจะเพิ่มคำศัพท์ข้างในนี้ครับเพิ่ม s ครับเพราะว่าอันนี้จะ split โดย space เว้นว่าระหว่างที่นี้ครับ so if I do that now we're going to see oh whoa what's going on here this is really big ปัญหาใหญ่มากครับ so it failed again and we have a test split ถ้าเกิดว่าอยากเห็นที่นี้ or เห็นที่นี้เป็นอันนี้ test สุดท้ายครับแต่ fail ข้างใน middle so don't pay attention to the order here pay attention to this ตั้งใจบนไซน์นี้ครับ fail ที่ไหน fail บน test split ครับ so fail unit test บนไซน์อะไรครับบนไซน์นี้ครับเพราะว่า assert equal อันนี้เท่ากันหรือไม่ครับ so s dot split อันนี้คือ s dot split ควรมี result ผลกระทบเป็น list ครับแต่มีแค่2ตัวข้างใน list ครับเพราะว่ามีแค่จริงๆ2คำศัพท์ข้างในนี่ครับ so อันนี้ผมถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า st นี้ it should
pass my tests okay cool it does แต่จริงๆผมไม่มี s ที่นั้นครับก็จะ fail ครับแล้วก็แสดงว่า fail ที่ไหนและ fail อย่างไรครับ so it thinks this is a appropriate solution this is where the problem is okay then we can go back and fix the problem ลบ s จากที่นี้ครับ and now we pass all of our tests so อันนี้แค่แสดงว่า set up คืออะไรครับและใช้ set up อย่างไรครับ if I want to I can remove this if name thing for now and I'll just show you how to run it by itself and it'll still all work this if name I'll create another video on what that means but just for now รู้ว่าทั้งหมดนี้ข้างในไฟล์นี้ข้างใน main so all of this is wrapped in what is called a main function so this is all wrapped in define main like ข้างในนี้that's all that is saying right there so before we do anything whoops ผมจะลบ define main และเก็บแบบนั้น and now we can do unit test main and we're back to normal okay so for now ผมจะ copy ทั้งหมดนี้และลบไปแล้วและผมจะสร้าง calculator ครับจะสร้าง calculator เพราะว่าผมอยากแสดงว่าใช้นี้กับสถานการณ์ของเราครับใน in our situation so I'm going to create a class calculatorและข้างใน calculator จะมี function define add และ add มี self int 1 int 2 และ return int 1 plus int 2 okay cool and จะมี c อื่นครับข้างในนี้ add subtract minus มี multiplyและมี divideโอเคมี 4 ตัวแบบนี้ครับโอเค so ผมจะสร้าง class test calc you later และจะ import unit test จากข้างบนครับเหมือนกันแบบนี้ครับ so unit test.test case จากที่นี้ unit test.test case ที่นี้ครับ so I want to test my calculator ชื่อนี้อะไรก็ได้ doesn't matter what the name is here แต่ข้างล่างข้างในนี้เป็นสำคัญมากครับ so first I'm going to do what's called a setup class whoops so setup classคืออะไรครับ so documentation for a setup class is going to be a little bit different than this I'm going to create a setup there we go where is my I can't find it right now there we go so I can call this method to prepare my fixture this is immediately called before the test method so the way I use this is define set up และผมอยากเขียนว่า self และข้างในนี้ self.calculator or self.calc equals calculator ผมจำเป็นต้อง initialize calculator ข้างใน function testing ของเราครับ so I'm going to initialize it so this is initializing the calculator initializing the calculator และข้างในนี้ define test อันนี้สำคัญมากครับ so I need to say test add และเขียนว่า self และ self.assert equal และข้างในนี้ self.calc.add and I'm going to do 1 and 2 และอันนี้ผมอยากเช็คถ้าเกิดว่า 1 and 2 เท่ากัน3จริงๆครับ so let me just run this and we'll copy our unit test main from up above here and we'll copy this whole thing doesn't really matter and we will uncomment that there we go and we can run this and see what happens so if we run this cool we ran one test ไม่มีปัญหาเป็น1จุดครับ and then it ran 0 seconds okay ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี้ถึงเบอร์4ครับif I change that to 4 มีปัญหาครับเพราะว่า assertion error 3 does not equal 4ครับ self.calculator add 1 2 okay fail test add ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปถึง testing add or เปลี่ยนไปถึงอื่นครับ so this is going to be whoops I want to change this to another word so just have add and there we go so now it didn't run any test ไม่มีผ่านแล้วครับ so I need the word test in here if I just said another function or anything other than add
or anything other than test จะไม่ผ่านครับ so I need to have the word test here. Test is very important. The word test is very important to run the tests. I'm going to change this to lowercase. There we go. Test underscore. There we go. So anything with test underscore, it will run. And now I can stick in multiple tests in here. I can say 10 plus 20 is 30. And this should be back to 3. Self-assert. 100 plus 200 should be 300. So I can do all of that. And then I can use the same exact test and go test sub. And we'll see add change to sub. And let's see what happens. So Python unit testing, it ran one test. This is all one test. ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ test อื่นใช้ได้ครับแต่ข้างในนี้ทั้ง3นี้ผ่านแล้วครับแต่ถ้าเกิดว่าอันนี้เปลี่ยนไปถึง100 plus 20 is not 300 then both tests will fail. Test add ข้างในนี้มี fail ครับและข้างในนี้มี fail ที่ไหนครับที่นี่ครับ100เพิ่ม20ไม่มี300ครับ so 120 does not equal 300. Okay, so change that back to 200. That test will pass. Here it's telling me ทีนี้ครับ1ลบ2ไม่เท่ากัน3ครับ so if I use 1 minus 2 it doesn't equal 3 it equals negative 1 and then that test will pass. Oh, 10 minus 20 doesn't equal 30, it equals negative 10, and 100 minus 200 equals negative 100. So then all of these tests will pass. แค่มี2 tests ข้างในนี้ครับ and I can keep going down into multiply and divide, but I really wanted to give you an idea of how all of these work. So let's just finish this out, and we'll do multiply and divide so that we have all of these rounded out. Multiply and then เปลี่ยนไปนี้ถึง mult M-U-L-T. Whoops. There, 1 times 2 is 2. 10 times 20 is 200. And 100 times 200 is 2,000. Whoops, 20,000. There we go. And all 3 tests pass. So ถ้าเกิดว่าที่นี้เขียนว่าเบอร์2หรือเปลี่ยนนี้ถึง20เป็นปัญหาครับเพราะว่า200ไม่เท่ากัน20ครับ so I know that this side is coming out to 200และไม่เท่ากัน20ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี้ถึง 2,000 ครับจะเห็นว่า 2,000 ด้านนี้ครับ or หรือถ้าเกิดว่านี้200ครับและนี้เป็น2ครับจะเปลี่ยนไปนี้ถึง20ครับ so now we can see where our problem is. We can go and fix that problem. So same exact thing. If we do this with division, same problem. So div, and here we'll have, this should be coming out to 0. It might, we'll see what happens. And here we have 20 is test division. Oh, sorry, 1 divided by 2. Why does that tell me it's 2? Okay, weird. But there we go. And now we have our, oh, I haven't fixed this one. There we go. And then we have our 20 does not equal 200. So 10 divided by 2 is weird. Okay. That's because I have this as multiply. And there we go. Now these should all fail. So 0.5 does not equal 2, so 0.5. Teeny cup, 10 divided by 2 is 5. 100 divided by 2 is 0.5. And there we go. Now all of these should pass. So there we go. We have addition, subtraction, multiply, and divide all taken care of, and all coming from our tests up above here. So I hope that helps in understanding how to create tests, automated tests. จำเป็นต้องรู้ว่า assert equal ใช้ด้านขวาหรือด้านซ้ายเท่ากันด้านขวาครับ and set up testing and how to do this ปกติถ้าเกิดว่ามีถ้าเกิดว่าอยากอ่านthe goat testing, this is a really good book. You don't have to buy it. It is free to read
on read it here for free. So you can read it all here for free, and it walks through Django, walks through building out the framework, and we're going to use a lot of these testing methodologies later on. เมื่อไรเราจะสร้าง Django project เราจะใช้ testing methodologies นี้ด้วยครับเพราะว่าผมไม่อยากใช้ทุกครั้งจะใช้เว็บไซต์แล้วก็ใช้ functionality ของเว็บไซต์เป็นช้ามากผมแค่อยากใช้ testing functionality จะ offloadเวลาของผมมากครับ so I can unload a lot of my time onto the testing, run the unit tests, and trust that my backend functionality works just fine. And we're going to use the same exact idea here, but with a framework. And then front-end testing, if we want to do actual web testing, Selenium front-end testing. And this is a really, really good way to automate web front-end testing and how to check these objects are in place, spacing here is correct, colors here are correct, results in the pages I want to go to next are correct. So Selenium is a really, really good tool that helps me automate browser testing. So try this in the future. We'll see this a lot with Django, and there's many resources on testing. So I recommend obeying the GOAT, and I recommend Selenium when we get into web testing. And for now, just the documentation for Python. So ถ้าเรามีคำถามทำได้ครับใน Facebook หรือ YouTube ครับถ้าเกิดว่าอยากเรียนเรื่องไหมครับเขียนใน Facebook หรือ YouTube ครับ So until next time เราจะเจอกันเวลาหน้าครับ Bye everybody